Hello, saludos. Hey, if you're new here, please hit that subscribe button, hit the notification bell. Si eres nuevo o nueva a este canal, por favor suscríbanse y dale a la campanita. Today's video is a small haul and friend mail. Hoy es un video de una comprita no muy grande y algo que una amiga me mandó. So I'm gonna show you first my friend mail. Primero voy a enseñar lo que me llegó de lo que me mandó una amiga. She is someone here on YouTube. She has her own YouTube channel. Her channel is Platinum Nails. Es una muchacha de aquí en YouTube que tiene un canal y ella se llama Platinum Nails. She wanted to send me some glitters and I said sure. Ella quiso mandarme uno glitters y dije que seguro. So not only does she does beautiful nails, no solamente ella hace unos diseños muy bonitos. She is a trucker. Are you kidding me? I love that. Ella también hace uñas y guía una troca. Qué bueno es eso. Me encanta que ella hace uñas y guía una troca. Anyway, te voy a enseñar. So, I'm gonna leave the link down below of her channel. Le voy a dejar el link del canal para que pasen y la chequen. So you guys can check her out. I'll leave the link down below. So I just received it today. I haven't opened it. Lo recibí hoy y todavía no lo he abierto. So I'm gonna open it here. Voy a abrirlo aquí. Let's see. I think she sent me more than just glitter. Ella me mandó más de... Ella me mandó no solamente glitter, ella mandó otras cosas también. Ay, qué buena. She's so nice. Thank you so much, Platinum Nails. Sorry. Muchas gracias, bella. Qué buena. Wow. Okay, I can't pull everything out, pero vamos a ver. Ella mandó esto aquí, tú pones el esmalte o you put your polish there, whatever you want for it to hold. This is so neat. Qué bueno. I've seen these before. Yo lo he visto y nunca lo ordené. I never ordered it. Thank you. I'm trying to stay in frame. Estoy tratando de quedarme en cuadro. Okay. These are some striping tapes. Azulito, blue, morado. ¡Hey! Morado. Y yo creo que este es un azul oscuro. A darker blue, a purple, and a light blue. Oh, she sent some crystals. Azulito in blue, my favorite color. I love blue. I'm crazy about blue. Soy loca por el color azul. Thank you.
some nail charms. She said more than glitter. Oh my. Thank you so much. Mandó no solamente glitter, pero mira lo que ella mandó también. These charms are so cute. I don't have these. No tengo esto. Esto no lo tengo. Bueno, yo no tengo esto. Ninguno de estos, really. I don't have none of these, really. Oh, look. Oh, un angelito. A little angel. A bicycle. Mira. Una bicicletita. Qué lindo. That's pretty. And then she sends some glitter mixes. These are her glitter mixes. Estas son unas mezclas de ella. ¿Los pueden ver? I don't know if the glitter. I hope it's not. El alguno. What's in here? Oh, tiene unicornio. It has unicorns in this one. This is so pretty. I have to use these. Están bien bellos. Los voy a usar pronto. I'm gonna use them soon. And she sent me some stickers. Me mandó también some stickers. Yo no sé cómo tú lo llaman. Yo lo llamo stickers. O tattoo. How nice. This is pretty. The fruits. I love it. A little Hello Kitty. I don't know. Yeah, it is Hello Kitty. Y un conejito. A little bunny and some umbrellas. This is so cute. I could do my granddaughter's nails. Hacerle para mi nieta. Oh my. Oh my. She sent some nice stuff. Que cosas más bonitas. Esta plaquita. The stamping plate. I don't know if you could. Yeah, you can see it. It's dancing. Este bailarina. This stamping plate also. Estos stickers. This is cute for French. Está bonito para un francés. These. Están estos. Look at this little package. Mira este paquete. El paquete. Qué bello. Qué lindo. Ay, no lo quiero romper. I don't want to open it. It's so cute. Ay. Okay. Se puede poner para atrás de nuevo. You can just stick it back again. I didn't want to tear it up because it's so damn cute. Atrás. I don't want to tear it up. Lo ves? Little heart. Some more charms. Oh my gosh. You are awesome. Qué bonita, amiga. That is too cute. Qué lindo. Naranja, rosado. Y este es como un oro con rosado. Orange, pink, and gold with some pink, gold and some pinks. I think white in there too. Ay, qué lindo. Look how cute. Then here is another mix, and she put a nail so you can see what it looked like. Aquí es otra de las mezclas de ella y ella puso una uñita para que vea
cómo se ve. That's cute. That's cute. I don't want to lose it. No lo quiero perder. Okay. Memo and point marker stickies. These are so cute. Little bunnies. Los conejitos. Qué lindo. Oh my, thank you, thank you, thank you. Thank you so much. I love it. Me gustó todo. Okay, so now I'm gonna show you. I bought this on eBay. Lo compré en eBay porque quiero tratar el polygel. I want to try the polygel, so I bought the little kit. Y trae el clear polygel. Trae la solución. No, trae este. Yo compré uno extra. It brings this small one and I bought an extra one. That's the solution. It brings nail. Oh, to soak it off. Esto es para retirarlo. It brings a file, una lima. They told me that this brand is really good, so that's why I bought it. Me dijeron que esta marca es bien buena, por eso es que la compré. It brings a brush. Trae un pincel. If I can open it. So one end has the brush. And aquí tiene el pincel. Y el otro lado has the spatula. Tiene para recoger el polygel. El polygel. Okay. Yeah, I'm dying to try this. Estoy loca por tratarlo. Trae una lamparita de esa mini UV LED UV nail lamp, the Sun Mini. I have like 2 more of these. Yo tengo dos más de esta, no de esta marca, not this brand, but I have 2 more. I'm gonna save this for a giveaway. Esto lo voy a guardar para un sorteo. And then, oh wow, I can't get this out. This is stuck. Anyway, I can't get it out. No lo puedo sacar. Estos son formas dual. These are dual nail forms. The dual nail forms. So I'm gonna put everything, throw everything back in there. Yeah, I'm gonna save this for a giveaway. Lo voy a guardar para un sorteo. Okay. Oh, wait a minute. I forgot. She sent me this too. Ella me mandó esto también. Son unos stickers. She sent me this also. Oh boy, I'm all over the place. Se me olvidó, los puse ahí y... ¿Qué es esto? What is this? Is this gels? Nail polish? Esmalte. Geles. No sé, espérate. Ya a ver.
Yeah, man. I don't think I've seen this brand. No sé si ha visto, nunca he visto esta marca. Ave María. The struggle in having long nails. El trabajo que uno pasa cuando tiene las uñas tan largas. A mí me da trabajo. I have struggles with them, but I love long stilettos nails. Me encantan las uñas largas. So this is, it says Solo Gel, Soak Off Gel Polish. Over the Rainbow. Este es un gel. Se cura en lámpara. You cure it in the lamp. Can you guys see that? Over the Rainbow. Oh my. I don't have no strength. Ya ven, espérate. Oh no, the name is under, nombre está abajo. Este es Cyclone. Oh. I don't have no strength in my hands. No tengo fuerza en las manos because I have arthritis. Yo tengo artritis. Okay. Wow, qué bello. It's a glitter gel. Era un gel A ver si pueden ver. De glitter. Thank you. Emerald City. Okay. Este es un glitter también. It's a glitter. Un verdecito. Qué lindo. I don't have nothing this color. Yo no tengo este color de brillo en gel. Wow. And then this one se llama Lollipop. It's called Lollipop. Wow, I like this one. This one is like kind of like a rose gold, pinks. I have to swatch them. Oh my, thank you so much. Wow, gracias. Okay, so this was from AliExpress. Hey, be quiet. Ulysses. Shh. Shh. Ulysses. I'm trying to make a video. Cállate. Estos son unos cristales, pero no son Swarovski. These are some crystals. They are glass, son de cristal. Y tienen mucho brillo. They are sparkly. De bling. Este es como un color oro, si lo pueden ver. Ave María. The phone. Are you kidding me? Sorry guys. Perdón. Y este es como un naranja. This is like a orangey one. They weren't real expensive. No estaban caritos. El precio estaba bien. Oh, this kit. Esto yo creo que pagué como 18 pesos en dollars de US. $18 I believe it was that kit.
Also from AliExpress. También de AliExpress. I bought this little brush to clean up around the nail. Compré esta punta limpia. And I bought these water decals. Y compré estos que son de esos stickers, pero lo ponen en agua. And it has toucan, parrot, flowers, qué lindo. And this one has flamingos. Esta tiene flamingo. I cut some out already because I used it on the video the other day. Ya lo usé porque hice un video y usé de los flamingos. Okay. Esto lo compré en eBay. These I bought on eBay. That's a pretty color. Me gusta este color. Un blanco. I think this is the white one. Creo que este es el blanco. So I need a good white. Necesitaba uno bueno. Yeah, that's white. And this blue. Porque me encantan los azules. I love blue. Look at that. Qué belleza. And this one, it's like a red. Es como un rojo, pero no sé si es bien rojo. Yeah. Then I went to Michael's y me compré Sharpies 24. They have 24. See the colors? I want to make some more alcohol ink. Quiero hacer más tinta. They won't all be used for inks. No lo voy a usar todo para tinta. También lo uso directamente en la uña. I use it directly on the nails also like these. So I won't use them all for alcohol inks. And here goes another pack. And it brings 2 metallic, bronze and silver. Este es otro paquete y trae 2 metálicos, plateado y bronce. Estos son neon. This one, this one, this one, and this one are neons. Estos 4 son neones. Also, I bought from Michael's. I bought these
compré esto. Estos son pigmentos. These are pigments. They're pearly, I guess. They're called Pearl X powdered pigments. Y quiero hacer uno acrílico. I want to do some acrylics. Rosa Sandoval showed this on her channel from Michaels. It's a little expensive, but I had coupons, so I got it half price. Rosa Sandoval enseñó esto en un video de ella. Cuestan, son caritos, pero usé un cupón y no gasté mucho en ellos. But they're pretty. Son bonitos. Este es dual. This one is a dual, like a dual chrome. Este. And then the back it has the name of the colors. Atrás tienen los nombres de los colores. Okay, that was my haul. Esa fue mi compritas. If you like this video, please give me a big thumbs up. Si le gustó el video, por favor, regálame un like. Nos vemos en la próxima. I will see you guys next time. Love, peace, and blessings to you all. Amor, paz y bendiciones para todos. Bye.